Muaj ntau zaus peb khiav tawm ntawm nej cov me nyuam mus, nej tsis nkag siab. Peb mus quaj rau tom tej, cas zaum no kuv tus me nyuam swb lawm, cas kuv tus me nyuam tsis zoo li tus pem tus nrad. Peb quaj tag peb rov qab los hlub nej. Peb ntsia nej tsaug zog, peb los thov txim cov me ntxhais me tub. Tej zaum kuv ua txiv kuv train nej tsis txaus, es lwm zaus txhob ua no ntxiv mog. Es txiv txoj kev hlub nej tsis nkag siab. Lwm hnub nej yog txiv lawm mas nej yuav paub tias txiv hlub yus npaum li cas. Hnub ntawd nej yuav nco nej txiv. Niam txoj kev hlub yog niam txhawj tsam niam tej me nyuam lam ploj lam tuag, tab sis txiv txoj kev hlub mas txiv txhawj tsam txiv tej me nyuam lam pluag. Cov me nyuam nej tsis paub xwb. Thaum peb pom luag tej me nyuam txwm txiaj, peb yeej xav kom peb tus yog tus tod. Thaum peb pom lawv cov me nyuam kawm ntawv tag, peb yeej xav kom peb tus yog tus ntawd. Thaum peb pom peb tus me nyuam muaj noj muaj haus, peb yeej xav kom peb tus yog tus ntawd. Peb ntshaw zov nej cov me nyuam heev li. Peb xav zov nej cov me nyuam, peb xav muab sij hawm rau nej mus vacation rau ub rau no, tab sis ua cas nej mus tsis tau? Vim nej pluag heev. Ua cas nej thiaj pluag ua luaj? Vim nej tsis mloog nej txiv lus kiag.